kehidupan. Wow, area baru. Tidak ada internet. Halo, aku adalah Master Profesi Kiki. Profesi mana yang akan aku coba hari ini? Kapten. Aku adalah Kapten Kiki. Aku suka perjalanan laut. Halo, tolong bantu aku memilih kapal. Ayo kita berangkat, Kapten kecil. Hai Kapten Kiki, ini peta harta karun. Bisakah kamu membantuku menemukan peti harta karun? Tidak masalah, aku akan menemukan harta karun itu. Ikuti peta harta karun dan kamu akan menemukan harta karun itu. Wow! Pulau harta karun ada di depan. Terus bersemangat. Ada badai, hati-hati. Kemudikan kapal ke pelabuhan terdekat. Hati-hati, badai semakin kuat. Badai lebih kuat, ayo kita percepat. Yeay, kita ada di pelabuhan. Kencangkan tali dan amankan kapal. Kamu sudah aman dari badai. Pulau harta karun. Talang, ada orang terjatuh dari kapal. Ayo kita selamatkan mereka. Talang. Lemparkan pelampung penyelamat untuk menyelamatkan mereka. Kapten Kiki, semua barang-barang kami jatuh ke dalam air. Dapatkah kamu membantu kami menemukannya? Tidak masalah. Ayo kita temukan barang-barang mereka. Terima kasih, Kapten Kiki. Kabut laut di sini tebal. Hati-hati. Ada banyak sekali kelelawar. Ayo kita singkirkan mereka.
dari area berkabut dengan aman. Wow, ada di depan. Terus bersemangat. Harta karun ada di pulau itu. Ayo kita pergi mencarinya. Peti harta karun ada di sana. Ayo gali. Peti harta karun tidak ada di sini. Peti harta karun tidak ada di sini. Peti harta karun tidak ada di sini. Aha, kita telah menemukan peti harta karun.